Ja eetris on lotopäevik. Ainuke spetsiaalselt selleks ette nähtud kanal. Valmistu, ole valmis veetma lotopäevikuga Euroopa päeva. Lotopäeviku stuudio on taas pühade meeleolule vastavalt sisustatud. Olgu taustaks lisatud mõned pildipangast saadud kaadrid, mis kindlasti kõigil tõstavad pühade meeleolu. Kraapimisele läheb pühade puhul õnnetriinu. Õnne on ikka tarvis. Iga pileti peal on 3 punast lepatriinut. Ja need on lepatriinud, sest õnnetriinud on tegelikult kollased. Igatahes teeb see kokku 9 lepatriinut, nagu tänane päev, number 9. Õnnetriinu parim enne oli video tegemise seisuga umbes 2 aastat tagasi. Nii. Kraapimiseks on meil täna selline võidupüha Euroopa päeva teemaline raha. Loodetavasti on kõik selge ja ei muud, kui hakkame peale. Siin on siis üks mänguväli, leia 3 ühesugust arvu ja oled võitnud vastava rahasumma. Tegelikult, austatud lotosõbrad, on lugu selline, et kui me leiame siit 3 ühesugust arvu, siis me tegelikult ei ole seda rahasummat võitnud, sest selle kiirloterii parim enne on möödas, ehk võitu ei ole kellegi käest küsida. Kuid esimene kiirloterii ongi õnneks tühiloos. Täiuslik. Nii, teine õnnetriinu. Ja siin, austatud lotosõbrad, on meil 3 ühesugust arvu. 1 euro, 1 euro ja 1 euro. Et see on nüüd küll võidupilet, aga võitu me eelpool mainitud põhjustel kätte ei saa. 3. kiirloterii õnnetriinu. Pühade meeleolu jätkub. Jätkame pühade meeleolus. Austatud lotosõbrad, meil oli kraapimisel 3 õnnetriinut. 2 neist osutusid tühjadeks loosideks. 1 oli võidupilet. Siin ei ole enam küsimus selles, kas pool on läinud ja pool on alles, vaid kõik on läinud
aga samas võit võib olla kaotus, kaotus võib olla võit, kes teab. Igatahes see oli meie tänane kraapimissaade. Soovin kõigile head võidupüha. Vabandust, no näed, kogu aeg läheb segamini. Soovin kõigile head Euroopa päeva loomulikult. Aitäh vaatamast. Ja ei muud kui nägemiseni.